adi langa kin bali utangndu e kerina. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah. Salom. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lit sekalak pernanden, ernembeh ate kal ia rusur nandangi tetanggana, si megati kal memarkirken mobilna alu sembarangen, man-man i pintu gerbang rumahna pe je pe iparkirkenna. Enggo megati ipersingetina, "Segelahna ula min mobilndu e ngambati bas pintu gerbangku." Erkiteken enggo erbulan-bulan, lalap iulih-ulihina bage. Kedungenna i bas sada erpagi-pagi, medak ia lampas idapetina sada mobil si rendilap parkir i pintu gerbangna. Minter nangkih darehna, nina i bas ukurna, "Lanai terpersingeti, enggo seh paksana guna nehken ukumen man kalak enda." Maka igarusina mecet mobil ndai alu garpu sekelewet. La cukup e saja, ibuatna kaleng cet, iamburkenna ku babo mobil ndai, bage pe iregatina mobil ban ndai salu gunting. E maka enggo puas kal akapna. Mulihken ia ku ingan medemna, medem ka ia mulihi. Kenca bage, perbulangenna mpemedak ia, reh nina perbulangenna, "Lit kejuten man bandu. Erkiteken enggo 10 tahun ulang tahun perjabunta, makana enggo kutukur sada mobil mbaru. Kepeken hadiah ulang tahun perjabun si nisikapken perbulangenna ndai, manai turi-turin enggo rupana enggo sontar ibahanna. Endam kapndu biak kalak si merawa, biak kalak si ernembeh ate, biak si erbalas. Kedungenna la tehna bahwa sikerajangenna sendiri pe icedaina bage ia. Bahwa hadiah kejuten ndai la hanya ia si terkejut, tapi perbulangenna pe terkejut, ia duana terkejut, bagelah. Erkadiola kal ia, tapi dahndu erkadiolana ndai lanai terulihi sebab enggo ceda kal ibahanna mobilna ndai sendiri. Senina ras turang, i bas nats khotbahta sekalenda ipeseh Tuhan aturen kegeluhen si seh pentingna man banta, e mekap, segelahna ula min sicedai kegeluhenta sapih-sapih kita. Ipesehna i bas ayat 21, "Enggo ietehndu maka nai ikataken man nini-nininta, 'Ola munuh,' e me nuriken kerna hukum Taurat, e me si nipeseh Musa i bas tep-tep ari Sabat iogeken i bas Rumah Pertoton, ningetken maka Undang-undang Dibata labo mbaru-mbaru enda ibahan, tapi enggo ndekah ibereken. Aminna Undang-undang enda enggo ndekah, tapi labo urak ergana janah labo ketadingen jaman. Pengertin si nibereken i jenda e mekap ula munuh. Subuk munuh kalak ntah pe munuh diri sendiri, secara langsung ntah secara la langsung, ntah pe terlibat i bas sada pembunuhen. Undang-undang Dibata, Dibata si mada kegeluhen enda, maka la banci ibuat kesah kalak si deban. Enda me batasen kegeluhen si nibereken Tuhan man bangsa Israel. Janah si niajarken guru-guru agama Jahudi ola munuh, kalak si munuh iadili. Terjeng bage saja ngenca ipeseh kalak enda, bahwa kalak si sengaja munuh patut ngaloken ukumen pedang keadilen, sedangken kalak si munuh alu la sengaja ukumenna kiam ku kuta perlindungen. Ingan ngelakoken pengadilen e mekap ilakoken i bas gerbang kota. I je me biasana hakim-hakim si beliganna 23 kalak. Kalak enda me si ngadili ras ndabuhken ukumen man kalak si melakoken pembunuhen. Tapi pengertin guru-guru agama enda terjeng jenda saja ngenca. La ukurina terbagesen kai maksud Tuhan. Pedah si peenemken enda terjeng si teridah saja, tapi la ngenehen ku bas pusuh peraten manusia. Tafsiren kalak enda la ngalangi perukuren si terbuni. Padahal perukuren si terbuni enda me ulu kerina perjengilen ras perubaten. Ikataken i bas Jakup 3 ayat 16, "I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen." Jakup 4 ayat 2, "Mengga atendu tapi la idatndu, e maka munuh kam. Lit sura-surandu tapi la seh, e maka erjengil ras rubat kam. La idatndu si sura-surakenndu, perbahan la ipindondu man Dibata." Guru-guru agama Jahudi ngambati perbahanen dosa, tapi la ngambati perukuren kalak si perdosa. Kesalahen guru-guru agama enda selanjutna e me iakapna Undang-undang Dibata enda terbatas terjeng kalak Jahudi saja. Maka kedungenna la ijagana biak perbahanen nandangi kalak si deban i luar kalak Jahudi. Hubungenna sapih-sapih kalak Jahudi saja si nijagana. Tapi hubungenna ras kalak si deban la akapna penting. Arah kai si nituriken Tuhan Jesus, segelah sieteh maka kedungenna pepagi kita iadili i adep-adepen Dibata, alu peraten Dibata jine. Labo erpalasken kai si nilakoken kita saja, tapi terjeng seh ku bas pusuh peratenta iadili Tuhan. Kristus nuriken maka merawa alu la iukuri alu nggedang, istilahna sumbu pendek. Ertina menukah kal isulut, menukah kal gara pusuhna, menukah kal emosina meluap. Alu biak si bagenda rupana tentuna melala hal ncedai kegeluhen. Tep-tep kalak si merawa kempak seninana alu la jelas sebabna enggo ngelanggar pedah Dibata si peenemken. Dingen si nimaksudken senina i jenda e me kap kerina kalak. E maka temanta sekalenda erdame ras kerina kalak, termasuk kalak si teruken asangken kita. Umpamana anak-anakta tah pe si erdahinta, ku je pe kita harus erbahan dame, ertina harus merendahkan diri. Dikune kam merawa alu la lit sabapna si metunggung tah pe sada sebab si mbelin ras masuk akal. Umpamana kam merawa kempak anak-anak tah pembantu, erkiteken la kam ngasup ngkuasai diri. Situhuna i bas hal si bage rupana dahndu, rugi ras menyesal bage ia. Jadi dahndu pernah ituriken i Bandung ah bage ndai. Sekalak si puna rumah, ya, biasana memang ikeleksonina rumahna, minter ndarat pembantuna, minter bukana pagar, bagelah. Kenca bage dahndu bas sekali paksa ikeleksonina, la ndarat-ndarat pembantuna ndai. Emosi ia, merawa ia, padahal pembantuna ndai rembang kal kakndu mesui beltekna ku toilet ia. E maka agak ndekah ia sitik reh. Tapi bage mban enggo emosina si puna rumah ndai dahndu. Pas ndarat pembantuna ndai, lanai nenna, tabrakna saja gerbang ah ndai. Dumpang gerbang ndai pembantuna ndai, mate pembantuna ndai. E kap bagi katata ndai erkiteken terbaba emosi. Ia merasa diri sebagai tuan, si mada rumah, pemilik, ras si debanna, adi pembantu, sitik saja terbegi klekson minter harus ndarat. Melaunsa sitik pembantuna ndai, lanai terjagana emosina piahna, enggo mate bahanna pembantuna ndai. Tentuna, ya, menyesal nge kedungenna bagelah erkiteken rawana ndai. Jadi megati kalak merawa guna ncidahken kuasana lit nandangi kalak si deban, pepuasken, meluapken emosi, mpermelaken kalak si deban, ras erbalas man kalak si nembeh atena. Biak merawa si bagenda rupana la lit gunana, terjeng encedai saja. Daci saja i bas sada paksa kam merawa, tapi lit min tujunndu si jelas. Ya, ertina misalna lah sikataken merawa kita nandangi anakta, ya, e maka dahndu, nina rusur bas kuan-kuanta kalak Karo adi merawa, nendu min cupingndu nina. Bage ia, ertina ercermin ka kita ulihi bagelah. Labo gelarna lepas kendali bage kita, adina lit tujun si baik, ya, ntah istilahna bas Pustaka Si Badia, ngeligas anak guna mendisiplinkenca, memang enda perlu, tapi adina lepas kendali, enda encedai kerinana. Dikune merawa lebihsa si erbahan biak kasar, keras, ngamuk ras jahat, dingen tujun guna nakiti kalak, kerina enda ngelanggar pedah si peenemken. Lenga pe kam mbunuh, tapi situhuna bas ukurndu enggo lit biak munuh enda nandangi kalak si deban. Kalak si bagenda rupana enggo ersikap-sikap situhuna guna munuh. Bagi Kain si munuh agina Abel, dahndu labo minter ibunuhna, tapi gara lebe pusuhna. Janah pediatna gara pusuh peratenna enda isehkenna. Jadi enggo pe ipersingeti Tuhan man bana, adina gara pusuhndu erbahanca rupandu labo mejile natapsa, tapi adina meciho pusuhndu, tentuna jore ayondu, bage ia. Maka i bas paksa persingeti Tuhan enda ndai pe usur-usurna lalap. Jadi bage me kegeluhen manusia. Kristus nehken maka i bas makeken kata-kata guna ngisakken seninanta, e pe termasuk munuh. Ya, jadi dilahta enda pe kepeken banci munuh. Ya, umpamana ngataken kalak si deban kafir, tah pe si la uli. Kata-kata si nipalasi alu nembeh ate, mpeteruk kalak si deban, kata-kata si bagenda ngelegi api neraka guna ngkernepken dirindu jine. E maka dahndu kata-kata kafir e belas-belas mpeteruk kalak si deban. Biasana ibelasken kalak si meganjang ukurna. I bas Kuan-kuanen 21:24, kalak si megombang dingen meganjang rukur, nggit mandangi dingen jago akapna bana. Kalak si ndedeh seninana, si pandangna meteruksa, la metunggung, la sendalanen ras ia. Iakapna ia sentabi ranan, bali iakapna jelma e ras biang. E maka dahndu kata-kata jahil, meluat ras si debanna kerinana, enda kata-kata si perlu sihindarken. Ya, jadi mon-mon dahndu bagendai, ya artina mon-mon lanai sigejap, ya khususnya bagi anak-anak kami Permata, kadang-kadang kan kata-kata itu kita anggap kata-kata yang biasa, ya. Artinya ada seorang pertua kita di Pamulang nge-Grab dia, "Aku mendengar cara-cara orang muda berbicara sekarang ini sungguh mengerikan bagiku," katanya. "Kenapa mengerikan, Pertua?" "Masa kan mereka begini, njing, begini, njing." Enggo teman ndai pe anjir tah, pokokna tah pleset-pleset kena gia sitik, tapi dahndu isina tetap nge anjing bage ia mikin. Enggo teman kak ndu ianjing-anjingken me, labo kak ndu pas e. Ertina secara kemanusiaan e kerina enggo encedai bagelah. E maka dahndu kata-kata jahil, meluat, ntah pe najis, kafir enda megati ka ipakeken kalak nandangi kalak-kalak si berpenyakit kusta. Jadi ertina bahwa kalak si bage harus ihindari kal. Tapi dahndu bas masa ntah pe perkembangan si lit bas masa genduari enda. Jangankan orang yang terkena kusta, orang yang terkena HIV AIDS sendiri, kita harus masih menghargai dia sebagai manusia. Tidak bisa kita rendahkan dan kita anggap tidak punya martabat. Mereka tetap mempunyai imago Dei. Mereka masih tetap memiliki rupa dan citra Allah di dalam kehidupannya yang harus kita hargai. Jadi Kristus ngataken man kerina kalak, makana ula akapndu sepele man kalak si deban. Ya, jadi kalak si merawa man kalak si deban lit i bas bahaya ukumen Dibata, sebab lit proses perendahen nandangi kalak si deban. Kalak Jahudi biasana ngelakoken telu cara ukumen si mberat alu tingkat si pelain. Lit ukumen penggal si niputusken pengadilen, ukumen ibenteri alu batu, ras ukumen itutung i lembah Ben Hinom, e me termasuk perkara si luar biasa. Jadi rikutken pertimbangen Tuhan Yesus maka perbahanen munuh alu kata-kata, terlebih mbelasken kutuken man kalak si deban, termasuk dosa si mberat kal, dingen ukumenna pe seh beratna, e me itamaken ku bas api si la ernimpet-nimpet. La lit gunana ertahan i bas dosa, sebab pernembeh ate Dibata e me ukumen si mberat si man alonken. Adi ukumen enggo itetapken, maka lanai lit dalan luah. Neraka e me penjara man kalak si nggeluh ras mate i bas dosa. E maka ikataken i bas Roma 2 ayat 8, "Tapi man kalak si ngukuri kepentingenna saja, si la ia nggit ngikuti ketuhu-tuhun, tapi si salah nge si ikutina, man kalak si bage idabuhken Dibata pernembeh atena." Ya, jadi ula siasuhi biak-biak si nembeh ate Dibata, sebab e maba ukumen si mberat nandangi kegeluhenta. Senina ras turang, erpalasken kata Tuhan Jesus enda, si perlu kal siperdiateken e me kap, uga kita ngasuhi biak megermet i bas engkelengi ras njaga perdamen i tengah-tengahta. Tep-tep terjadi pelanggaren, kita arus erpala-pala erbahan perdamen alu ngaku salah dingen ngalemi salah. Enda me si perlu silakoken. Ertina bahwa setiap kita pasti pernah ngelakoken salah. Kita perlu pengalemi bas kalak si deban. Bage pe dikune kalak si deban ngelakoken salah ka man banta, kita pe harus ka sikap guna ngalemi. Jadi si nituriken i jenda kai si lit i bas pusuh seninandu nandangi kam, erkiteken rawandu tah perbahanenndu si ncedai tah nakiti pusuhna. Adi kam kin pihak si ncedai pusuhna, ula pedekah-dekah. Ikataken i jenda, adi atendu mempersembahken persembahen, ula terusken persembahenndu e, dahi ulihi seninandu, pekena lebe hubungenndu, e maka mulihken kam reh ndahi Tuhan. Jadi kebaktin si nilakoken kita sope denga lit perdamen, lenga metunggung i bas adep-adepen Dibata. E maka erdamelah kita. Dungilah kerina persoalen-persoalen si lit i bas kegeluhenta. Ula pedekah-dekah, janah ula erbahanca terhambat kerina i bas perdalanen kegeluhenta. Pernah dandu ituriken kerna dua kalak senina, ya, ia situhuna kembar. Ya, jadi dua senina si kembar enda, ertina dahndu, erkiteken permasalahen si lit i bas ia duana. Piahna dahndu ia duana lanai empo-empo, la erjabu-erjabu. Kai kapndu masalahna? Situhuna masalah si sepele. Jadi dahndu si dua kalak enda mewarisi usaha orang tuana sada toko. E maka ras-ras me ia mengusahaken gelahna toko enda semakin maju. E maka dahndu tupung ia erbinaga enda ndai, si sekalak seninana enda ndai, lit sekalak si nukur, janah buena si nitukurna ndai galarina alu sen 100.000. E maka cibalkenna i meja kasir, janahna mbereken pelayanen, ertina bahwa itaruhkenna pembeli ndai sampai pintu depan. Tapi mulihken ia ku bas meja kasir, lanai idahna sen 100.000 ndai. E maka mis tuduhna seninana, "Kuga pe kam buatsa, la lit sekalak si deban i bas toko enda." "La pe lit kubuat," nina seninana ndai, lanai ia tek. Janah terjadi perjengilen, terjadi perubaten, seh maka ibelah dua kalak enda, ibelat kalak enda me toko ndai. Seh 20 tahun ia la erkuan. Cuba bayangkenndu. Seh 20 tahun ia la erkuan. Janah bagi katata ndai, erjabu pe lanai, erkiteken ngukurisa, nembeh atena nandangi seninana ndai. Tapi dahndu kenca 20 tahun ndai, lit sesekalak reh ermobil, nusur ia bas mobilna nari, idahina ku bas toko sebelah, janah nina bagenda, "Ateku nehken pengakun man bandu, sekitar 20 tahun si lepas aku mentas arah toko enda. Paksa si ndai enggo aku kena PHK piga-piga wari, pendahin pe la lit, la lit duitku, beltekku melehe." E maka teridah i bas jendela nari, lit duit 100.000 cibal bas meja. E maka masuk me aku arah jendela guna mbuat sen si 100.000 ndai, em kupakeken guna man. Idahndu, genduari ntah pe mbaru denga aku jadi kalak Kristen, ngaloken Yesus Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatku. E maka kuingat perbahanenku si 20 tahun si lewat, e maka kuakui me bahwa aku me si mbuat sen 100.000. E me pengakunku man bandu, mindo maaf kel aku. Enggo jeneng kal si senina si sekalak ndai ngukurisa. Sedekah enda kusalahken kal kap seninangku ndai, padahal labo ia ersalah. E maka reh nina man kalak si ngaku ndai, "Banci turikenndu man si sebelah pengakun si enggo sehkenndu man bangku ndai." E maka kenca isehkenna ku toko sebelah, bage me maka kalak enda ndai sidakepen. Ngaku salah ia, janah erkadiola kal ia duana. Tapi bagi katata ndai enggo 20 tahun kapndu ibaba-baba masalah e, hanya erkiteken 100.000 saja, banci merusak perseninan, banci merusak kebersamanna, banci merusak pemikirenna, merusak masa depanna. Jadi senina ras turang, mari sievaluasi. Banci saja si bagenda rupana pe. Ya, artina bahwa kita memakai pemikirenta sendiri. Siakap bage seninanta, siakap bage turangta, siakap bage kalimbubuta, siakap bage anak berunta ras si debanna kerinana. Padahal belum tentu. Ya, belum tentu dia yang melakukan kesalahan itu, tapi enggo leben sibahan penghakimen. Lanai mungkin, gua pe bage nari, ia nge ras si debanna kerinana. Jadi bage me senina ras turang. Maun-maun lanai bo sieteh i ja nari rehna persoalen la siangkan ras perubaten enda. Tapi bage me ia bahwa, ya, ertina melala sipat-sipat si banci mbabai kita ku bas dosa si la metunggung i bas adep-adepen Dibata. E maka, i bas wari sendah pe kita ibabai ku bas sada perukuren. Nina bagenda, i bas sada gereja, 100 kalak perpulungen. Adi lit dua kalak si tembehen, enda mencemari persadan si 100 kalak e. Jadi dahndu di antara kita enda, bicara lit dua kalak si tembehen, banci enda ncedai, mencemari secara keseluruhan. E maka kai sikapta i je? Rikutken Masmur 133, "Andiko ulina ras senangna adi kalak ersenina sada perarih." Andiko senangna. Ertina bahwa berkat-berkat itu akan turun bagi orang-orang yang membangun perdamaian, yang membangun kebersamaan dengan saudaranya seiman, dengan saudaranya sedarah, dengan tetangganya, dan lain sebagainya. Uga kita banci mengarapken berkat si rehna i bas Tuhan nari, adi kita menyimpan dendam, amarah, benci, emosi, ras si debanna kerina. Pusuhta sendiri si menolak berkat ah ndai. Kita sendiri si menghambat sehna kerina si mehuli nandangi kegeluhenta. Jadi dahndu lit kata-kata si menarik kal i bas nembeh ate enda. Dahndu nina si tuhuna bagenda, saat kita membenci seseorang, sebenarnya kita seperti meminum racun dan mengharapkan orang lain mati. Ja nge akapndu banci kalak ndai mate adi kam nge minem racun. Bage ia. Demikian, seperti itulah kerasnya kebencian yang ada, yang kita simpan itu seperti racun yang melemahkan ataupun membunuh diri sendiri. Labo lit kalak si banci sukacita, sehat, damai sejahtera dengan menyimpan-nyimpan sesuatu yang buruk di dalam hatinya. Senina ras turang, bas wari sendah, silakoken ka me wari sendah pelantiken nandangi pengurus Saitun i bas tengah-tengah gerejanta GBKP Gading Serpong enda. Bage pe pelantiken nandangi kerina Mamreta si ndahiken dahin pelayanen sedekah tahun 2025 seh 2030. Nderbih pe i bas persikapen enggo isehken kami bahwa yang paling penting di dalam persekutuan, di dalam organisasi Saitun bage pe bas Mamre kita adalah bagaimana kita bersama-sama bekerja untuk Tuhan. Keberhasilan itu adalah saat mana semuanya secara bersama-sama melakukan pekerjaan. Memang mungkin saja pekerjaan itu bisa selesai oleh satu dua orang. Tapi kalau timnya ada 10 orang, tapi hanya satu dan dua orang saja yang bekerja, itu bukan sebuah keberhasilan. Tapi adina banci iaktifken, ntah pe secara bersama ngelakoken kerinana dahin pelayanen enda, je me letak keberhasilen e. Ya. Ertina bagenda, kita sendiri, ya, kita sendiri merasaken i bas kegeluhenta bahwa kebersamaan itu penting, kebersamaan itu berharga. Dahndu, misalna lah sikataken i bas sekolahta kita sada alumni saja, ada suatu kedekatan. Kenapa? Karena kita bersama-sama berjuang di dalam proses kehidupan, sehingga kita bersama-sama, kita mengingat teman kita. Kita mengharapkan yang terbaik untuk teman-teman kita, bage ia. Terlebih ka pe bas tengah-tengah gereja enda, kita bersama-sama bekerja, bekerja sama-sama di dalam gereja enda, membangun suatu keakraban, kebersamaan, kekompakan satu dengan yang lain. Adina banci e ilakokenndu i bas timndu kepengurusen e, la banci lang e menyebar kebaiken nandangi kalak si deban, nandangi keseluruhen Mamre e, nandangi keseluruhen kepengurusen i bas Saitun e, ras kerina anggota-anggotana. Tapi bagi katata ndai, adi la kam siangkan i bas timndu e, bicara dua kalak pe la kam siangkan e, ncedai secara keseluruhan. E maka uga erbahanca segelahna banci terjalin komunikasi yang baik, si erga-ergan, si keleng-kelengen, berusahalah memahami pemikiren si lit i bas temanta. Ula perukurenta ngenca lalap si kedepanken, em erbahanca tim e banci utuh mehuli ras meherga. Senina ras turang, la menukah membuat pengurus Saitun. La menukah membuat pengurus Mamre. Erkiteken kai e, ya, sentabi ranan, ertina dahndu erkiteken lenga maju. Ertina biasana bagenda adina enggo maju sada organisasi, je enggo lit persaingen, enggo lit perlumban untuk banci jadi sekalak ketua, sekretaris ras bendahara. Tapi adina idah melala denga je si man kerjanken, biasana kalak surut, "Aku ula, kam saja. I jenda aku, Tuhan, suruhlah ia." Bage ia. Bage-bage me ia si biasa, bagelah. Jadi, ning kami man bandu pengurus Mamre kami si mbaru memang la menukah dahin si harus idahikenndu. Ning kami man bandu pengurus Saitun si mbaru la menukah dahin si man dahinkenndu. Tapi endam kesempatenndu erdahin guna Tuhan. Endam kesempatenndu guna ncidahken seberapa dalam cintandu, seberapa dalam kasihndu untuk Tuhan. Endam kesempaten man bandu Mamre kami ncidahken uga situhuna relasindu ras Tuhan. Adina mejile kin relasindu, kinitekenndu man Tuhan, lit keterbebanan di dalam hati untuk melayani Tuhan. E maka dahndu luar biasa nge i bas pemilihenta, i bas pemilihen Mamre runggunta bas tahun enda ndai. Bahwa jarang-jarang nge bas kita kalak Karo enda, ise kam si bersedia maju kam ku depan. Biasana kita ntah terlalu rendah hati kal kita kalak Karo enda dahndu. Labo kal kita nggit bage, bage. Tapi enda ndai lang, Mamreta si sekalenda ndai la bage. Ise kam si bersedia maju ku depan, reh ia ku depan. Malah kesaksin Bapa Kiara, nina Bapa, nina Bapa, melayani Tuhan itu harus kita lakukan. Jadi ia pe gejapkenna bahwa bangga orang tua si nikelengina, "Pa, aku enggo jadi sekretaris Mamre runggun Gading Serpong." Bage ia, bangga ia, ia ertina tehna uga erbahanca meriah ukur orang tuana. Me dahndu malem ate bage. Jadi endam si jadi harapen man banta, ya. Memang i bas Mamreta lenga teridah uga gebraken kemajun-kemajun si lit. E maka siarapken bahwa i bas kam pengurus Mamre si mbaru, enggo kam seragam Mamre kerina bas wari sendah, enda pe menggambarken uga semangatndu untuk melayani secara bersama-sama, membangkitken ras membangun kebersamaan i bas tengah-tengah Mamreta kerina, maka yakin kita nandangi maju ras jadi usihen Mamre Gading Serpong. Me amin nge nindu e? Amin. Bage pe orang tuata Saitun, i bas kam idilo Tuhan jadi pengurus Saitun enda, enda pe jadi sada pelayanen si meherga. Ya, jadi maun-maun dahndu, ya, enggo me cukup si kudahiken, atendu ka pe bage maun-maun. Memang enggo melala, enggo melalalah si nidahikenndu i bas tengah-tengah gereja enda, i bas umurndu nguda nari. Tapi reh nina Tuhan, lenga cukup. Enda pe harus denga ka babandu, enda pe harus denga ka persanndu. E maka meriah kalah ukurndu i bas si enda, panjang umur kam, ersehatna kam, ertambahna gegehndu ibereken Tuhan i bas semangat melayani. Amin man bandu kerina orang tua kami Saitun. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, malem kal ate kami i bas kebersaman kami i bas tengah-tengah gerejaNdu. Aminna gia Tuhan, i bas sapih-sapih kami la banci lang, lit konflik, lit masalah, lit si la siangkan. Tapi Bapa, kami tek, KesahNdu si Badia erdahin bas tengah-tengah kami, terlebih i bas pusuh peraten kami kerina anak-anakNdu. Maka alu bage kami nggit merendahkan hati, kami nggit menerima teman kami, nggit kami ngaloken i bas kekurangen teman kami. Jadi kami kalak si ertanggung jawab, guna mbabai kerina kekelengen kami ku bas dalan kebenaren, ku bas dalan ketuhu-tuhun. E maka tek kami Tuhan si memperdiateken pusuh peraten kami kerinana, janah ate kami pe Tuhan, ijaga kami hati kami dengan bijaksana, segelahna arah e terpancar kegeluhen, terpancar kiniteken si tuhu-tuhu. Sampati kami, Bapa, gelahna lanai lit nembeh ate, lanai lit amarah, lanai lit kebencian i bas pusuh peraten kami. Tapi dame sejahtera Tuhan kerina lit i bas perukuren, i bas pusuh peraten kami, e me kerina si mbabai kiniulin, si penusur berkat man kami kerina. Enda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Haleluya. Amin.